Tiba-tiba orang paket datang nyariin si Bram. Bramnya nggak tahu kemana nih. Titipin ke gua. Gua penasaran nih si Bram jajan apaan sih nih? Kok begini bentuk paketnya? Gue sempet curiga sih, tapi ini permen apa telur asin? Ada-ada aja tuh anak kalau mesen paket. Masa bentuknya begini? Jangan-jangan telur puyuh nih. Gue cari aja dah, anterin. Kasihan dia ntar nungguin lagi si Bram. Kalau gue buka ntar gue songong. Mendingan ntar kalau ketemu dia baru dibuka dah. Makan apaan ya? Biar lagi gua akan hadapi petinju kelas berat. Gua akan latihan dulu. Gua akan bikin hancur palanya dia nanti. Oh no. Wah. Itu ntar dia akan gua bikin hancur dia. Oh, hancur kan? Hancur tuh. Nanti dia akan gua bikin palanya seperti itu. Kemarin gua kalah, gua akan hancurkan sampai muter tuh. Wah. Hah? Ngapain lu? Oh, mau lo, hah? Hah, lo, muter-muter lo, rasain lo, rasain lo muter ya, tuh, ayo, tuh, apa dia? Halo ya? Hah? Oh, rasain lo, wah. Kenceng sih lo. Nih sekarang lo paling kenceng nih. Wah, rasain lo, sana juga. Sini, maju lo. Oh, tuh, ayo. Nah, bagus, hancur lo. Wah, gue cariin di situ. Ternyata si Bram di kebun. Lagi ngapain sih tuh dia lompat-lompat? Latihan kayaknya. Samperin dah. Bro, paket. Wah, aduh. Tahan Bram, tahan Bram, tahan Bram. Tahan Bram. Paket nih, paket dulu. Uji, wah ke sini gua udah ketujuh. Sini. Pukulan lu keras banget. Iya, ini nanti mau ini gua mau tinju. Aduh, lawan kelas berat nih. Aduh, berapa sih? Mata gua susah melek. Melek. Aduh, gitu sih lo. Aduh. Wah, makan aja tuh bengkak tadi. Oh no. Tuh, kalau bengkak, kali tuh kurang kali tuh. Nah nih, kok jadi kayak kunang-kunang nih? Kunang-kunang. Hah? Ya, iya, pukulan gua tuh pukulan. Nah, keras ini. Udah mendingan nih. Ya. Woi, gua di sini. Aduh, sini gue. Lu atan, aduh, kan ada gue. Nah, gua kagak tahu namanya gua latihan. Gua sangka ini. Gua mau nganterin paket nih malah kepukul. Hah? Itu apa nih? Kenapa paketnya nih? Gak tahu nih paket apaan katanya. Kata tukang paket punya Bram Jackson. pakai apaan kok gini kayak permen subus. Mana gua tahu lu pesan apaan buka. Aduh. Enggak aja lu. Mana lagi latihan. Nyesek banget gua, nyesek. Belum selesai udah ini aja. Nyesek gua. Lu sih latihan, lu lagi latihan sini. Udah tahu gua lagi latihan nih. Nah, latihan nih, lagi banget nih. Ini apaan lagi nih? Waduh. Ini kayaknya salah kirim kali ini. Lu bener-bener Bram, pukulan lu Bram. Iya dong, mau lagi latihan. Aduh. Lu ganggu-ganggu gua. Bengep muka gue. Hah? Bengep banget. Bengep. Oh, muka lu merah. Muka lu merah tuh. Ini apaan sih? Susah amat ini. Nah, online begini. Apaan nih? Banyak banget sih. Aduh, perih banget Bram. Ada lagi. Ah, gila jaga. Ada lagi. Perih. Wah, bener-bener nih. Kayaknya gue online kerjaan om, kerjaan abang nih. Aduh. Apaan nih? Ya elah. Lama amat. Banyakan ini aneh nih plastik. Ada lagi, ada lagi. Ya ampun. Aduh. Ya ampun. Keringet gua sampai ngocor tuh. Ini kapan kawan selesai aja nih? Ada mulu tuh. Aduh, aduh. Ya elah, ada lagi. Huh? Gimana udah selesai? Wah, kerjaan abang nih gua nih. Coba gua buka. Banyak motifnya. Tadi pengen gua buka pas gua terima. Terus? Ntar nggak sopan gua. Tapi ini lucu tuh. Ada lagi. Ada selesainya. Ya. Wah, lompat tuh. Apaan nih? Gua buka nih. Oh, sarung tinju. Wah, sarung tinju. Sarung tinju lu nih. Oh, buat ngelawan besok ya? Iya, betul, betul. Tuh. Tapi kok pakai ginian ya? Gimana ya? Mungkin biar oh, surprise, surprise. Nah. Tadi sih udah bayar. Udah, ya udah. Terus gimana nih gua harus diobatin nih? Agak sembuh loh. Udah. Sembuh masih ntar. Hah? Sembuh. Harus diobatin nih. Ya, ya apaan? Lu keras juga sih, Adan pas gua datang lu santai aja. Agak, gua nggak lu, gua lubuk pisang. Coba gua mukul. Ya, ayo. Lu awas. Awas. Oh, lawal. Beneran. Ya. Hah? Pane, udah bohongin, Bang. Ini gua bilang mata gua masih kurang-kurang. Ayo cepetan. Pukul. Ya. Susah juga ya. Latihan tinju susah ya. Hah? Kamu kira gampang. Anggap aja nih nasi Bram nih gua balas nih. Kok pakai tangan dua? Hah? Kayak gimana ya? Tangan satu nih, tangan satu. Oh, gitu. Oh gitu. Udah biarin aja dah. Gue ya robohin. Nih, coba robohin. Wow, begitu pukulannya. Oh iya. Iya. Lagi. Wow. Oh iya. Begitu. Lu tuh kan, sampai jatuh kan? Oh, orang nempel roboh. Wah, gila. Gitu. Udah. Dah, gua gak kuat. Gua juga lemes nih. Latihan capek. Enggak, biar tambah enggak bengkaknya enggak gede. Ngapain? Kayak mas dah, kemana Ki? Yaudah yuk, ke dah. Gimana sih? Orang lu tinggal dirubuhin. Hah? Udah biarin, stop situ aja. Aduh. Aduh, ya lagi lu.